Bienvenue dans notre cours de mécanique du fluide. Donc aujourd'hui, nous allons apprendre la notion de l'équilibre des fluides en mouvement uniformément accéléré. Alors, je vais considérer un canal que je vais remplir d'eau. Donc, ce canal est rempli d'eau. Voici ici qui est notre surface d'eau. Ici, nous avons la présence d'un angle alpha. Et ici, nous avons une accélération puisque nous parlons d'un mouvement uniformément accéléré. Donc, nous avons une accélération ici qui est positive. Ici, on considère que l'accélération est positive. Arkadaşlar buradaki bir kanalımız var. Burada bir açımız var. Burada ivmemiz var. Buradaki arkadaşlar bu sistem incelemeye çalışacağız. Akışkan dersimize hoş geldiniz. Dilerim size. Hemen bu kanal hareket. Bu hareket buradaki arkadaşlar bir şekilde şöyle olacak. Burada bir sumuz var. Sonra buradan buraya kadar geleceğim. Yatayla sumuz bir de yatayla bir açı oluşturuyor. Donc ici la surface d'eau, donc la surface d'eau est en train de créer la surface d'eau, notre surface d'eau, elle crée un angle avec l'horizontale. Donc voilà comment je représente cet angle là. Excusez. Alors l'angle créé ici, cet angle, on va appeler cet angle ici burada bir beta, yani bir beta açımız ya da theta açımız diyelim. Burada arkadaşlar bir theta açımız diyelim. Bu theta açı, donc cet angle theta, bir de buradaki theta, ikisi aynı değil mi? Aynı açı oluşturuyor. Su yüzeyi bir de yatay ile bir açı oluşturuyor. Bu açı biz buradaki arkadaşlar theta kabul edeceğiz. Donc l'angle créé par l'eau et l'angle créé par l'inclinaison de l'eau ainsi que la surface de l'eau. Et donc la surface qui est horizontale, cet angle ici, nous allons appeler cet angle ici par θ. D'accord. Alors, on suppose un système d'eau qui est ouvert. Si le système d'eau est ouvert et kanalimiz açık ise arkadaşlar, burada ne olacak? Bir basınç P0 söz konusu olacak. Hemen buradaki P0 yazacağım. Bu bizim yeni yüzümüz, bu yeni yüzü. O zaman P0 tam burada olacak arkadaşlar. Tam cik burada olacak. Burada arkadaşlar burada bizim P0'imiz değil mi? Bir de bir ivme var değil mi? O zaman burada arkadaşlar bir G'miz olacak. Donc ici nous aurons la présence de G. Pourquoi? Parce que nous parlons de l'accélération. Donc il y a la pesanteur. L'eau bien sûr exerce une pression sur le canal. Donc cette pression, on doit la représenter par G. La pression bien sûr, elle est dirigée vers le bas. Alors là aussi buradaki arkadaşlar bir P0'miz var. Bir basınçımız var. Evet. Şimdi ne yapıyorum arkadaşlar? Şimdi şu mesafe x mesafe diyelim. Burada x mesafe diyelim arkadaşlar. Burada arkadaşlar burada şu mesafe x ise o zaman bu da aynı mesafe olacak. X mesafe olacak. Donc cette distance ici, je vais dire que ici nous avons ici x metre. Çünkü bir mesafe bu da x metre söz konusu olacak. X metre yazmış oldu. Bir saniye. Burada x metre bir mesafemiz var arkadaşlar. Taban mesafesi hemen B mesafe diyelim. Burada bizim B mesafe diyelim. Tamam. Biz ici qu'est-ce qu'on va calculer? Burada ne hesaplayacağız arkadaşlar? Burada biz theta bulmaya çalışacağız değil mi? Buradaki biz theta bir açı bulmaya çalışacağız. Hemen theta nasıl hesaplıyoruz? Hemen formül veriyorum. Comment calculer theta? Alors on dit que simplement theta, donc tangente de theta, ça c'est une formule qu'il faut connaître. Tangente de theta est égale échite à cosinus alpha bu alpha à cosinus alpha bölü g artı a sinüs alpha theta bu şekilde hesaplıyoruz. Donc voici comment nous calculons l'angle alpha dans cette circonstance ici. Alors, ok. Maintenant, si nous voulons calculer, par exemple, ici, je vais choisir que nous avons un point quelconque ici, par exemple. Je vais dire que de cette distance, de là jusque là, alors, cette distance, je considère que nous avons un point quelconque ici que je vais appeler ici par H. Donc cette hauteur H, et ici nous avons par exemple le point A, mais c'est là buradaki arkadaşlar A noktamız olsun. Biz A basıncı nasıl hesaplayacağız? A basıncı bu şekilde buluyoruz. Hemen A basıncı hesaplayacak olursak arkadaşlar ne yapıyoruz? Hemen PA ne eşit olacak? PA eşit P0 artı rho GH artı rho GH
parantez 1 artı A bölü G sinüs alfa bu şekilde buluyoruz PA. Yani A herhangi bir nokta olabilir. Mesela A burada olabilir. A noktamız burada olsun. A noktamız burada olsun. A noktamız burada olsun. A noktamız burada olabilir. Herhangi bir nokta A, yani basınç A bulabiliriz. Bu şekilde bu formülü kullanmaya çalışacağız. Tamam. Donc le point A c'est un point intermédiaire à l'intérieur de mon système. Alors pour déterminer le point A il peut se trouver ici, il peut se trouver là, il peut être là, il peut être là. Donc là j'ai pris un point au hasard, d'accord? Donc voilà. Alors ici Ezel durumu. Ezel durumu, Ezel. Donc on va prendre un cas particulier. Alors je vais dire ici Ezel durumu. Donc cas particulier, Ezel durumu. Özel durumu. Şimdi özel durumu arkadaşlar hemen teta'mız 0 ise düşünelim. Bizim teta açımız eğer 0 ise ne olur peki? Mesela eğer teta açımız 0, si l'angle teta est égal à 0, qu'est-ce qui va se passer? On va observer ça ici. Eğer teta yani teta eşit 0 ise bu ne demek arkadaşlar? Hemen cosinus alpha ne olacak? Cosinus 0 eşit 1 o zaman cosinus alpha sera égal à 1 parce que cosinus de 0 est égal à 1. Hemen sinüs alpha ne olacak peki? Sinüs alpha eşit 0 olacak. Niye? Çünkü sinüs 0 eşit 0 tabii ki. O zaman sinüs alpha 0 olacak. Şimdi cosinus alpha eşit 0 ise sinüs alpha da eşit 0 ise ne olacak peki? Bizim tangente theta ifadesi bir de PA tam değiştirecek. Donc, si cosinus égale à 0, sinus est plutôt alpha égale à 0, alors ici il y aura des modifications. O zaman ne olacak peki? Hemen tangente theta ne olacak peki? Sadece cosinus alpha eşit 1 dedik. O zaman burada sadece burada sadece A bölü G olacak. Ve başka et nous aurons quoi ici? Alors PA ne olacak peki? PA eşit P0 artı rho GH değil mi? Rho GH çarpı burada bir sinüs alfa arkadaşlar. Sinüs alfa kaç G dedik? Bizim sinüs alfa eşit 0 dedik değil mi? O zaman burada 0 çarpı A bölü G o zaman 0 olacak. O zaman bizim P'miz sadece bu olacak değil mi? P'miz sadece bunun olacak. Evet burada P'miz. Bu P arkadaşlar ne zaman? Eğer bizim alpha eşit 0. Donc si notre valeur de alpha égale à 0, ça veut dire que cosinus alpha donne 1 et puis sinus alpha va s'annuler. D'accord. Maintenant on va prendre düzey hareket. Düzey hareket, hemen düzey hareket inceleyelim. Donc je vais considérer alors un canal de ce genre. Voici, je considère mon canal comme ça. Ok. Ici, sous yüzeyi olsun. Ici, nous avons la surface donnée, les amis. Alors là, nous avons ceci. Donc là, nous avons bien évidemment, nous avons une pression. Pourquoi? Parce que le système est ouvert. Donc ici, nous avons ici une pression. Burada P0 diyelim. Burada bir P0 basınçımız var. Yoksa şöyle diyelim arkadaşlar. Burada x eksenini şekilde düşüneceğim. Burada bizim x eksen. Burada arkadaşlar burada y olacak. Bizim sistem zaten açık. Burada y olacak. Sonra burada g'miz var. Tabii ki g'miz söz konusu olacak. Burada g'miz var arkadaşlar. Hemen ne yapıyorum? Düzey hareket biz tam tabandaki bir nokta seçeceğiz. Donc cette fois-ci, nous allons choisir un point ici, juste au fond du canal. Alors ce point, on va noter ce point, par exemple, par le point A. A noktası olsun tabandaki. Biz buradaki arkadaşlar, burada biz ne hesapladık? A hesapladık. Bu A basıncı hesapladık. Herhangi bir nokta seçtik ama burada değildi, değil mi? A noktamız bu şekilde buluyoruz. Hemen biz tabandaki bir nokta seçtik. Tamam. Bu nokta basıncı hesaplamamız için ne yapıyoruz arkadaşlar? İki tane durumumuz var. Eğer bizim şöyle diyelim. Burada PA ne olacak? PA tamam. PA eşit PA eşit rho G diyelim. Rho G H çarpı 1 artı
şöyle gibi artı ya da eksi A bölü G. Bu şekilde hesaplayacağız. Tamam. Bu A noktasındaki basınç bu şekilde buluyoruz. Ne zaman? O zaman bizim yani iki tane durum olacak. Yani ivme pozitif olabilir. Eğer si l'accélération est supérieure à 0, comment je saurais que l'accélération est supérieure à 0? Ça sera précisé dans l'exercice. Si l'accélération est supérieure à 0, eğer bizim ivme pozitif artıyorsa ne demek peki? O zaman bizim P'miz rho G H çarpı 1 artı ivme bölü G olacak. Eğer bizim arkadaşlar si l'accélération diminue, ça veut dire que ici PA surégale à rho GH parenthèse 1 moins l'accélération divisée par G tout simplement. Maintenant, voici pour la petite histoire. Alors, rho c'est quoi? Alors, rho ne demek arkadaşlar? Rho demek su ayırlı. Su yoğunluğu pardon. Buradaki rho su yoğunluğu demek. Yani biz inşaat mühendisliği genellikle su ile çalışıyoruz. Ama eğer su ise şöyle yapayım. Burada su ise bu yoğunluğu demek. Yoğunluğu su eşit 1000 kilonewton bölü metreküp ya da 1 ton bölü metreküp de olabilir. Tamam. P ne demek arkadaşlar? P, donc P c'est quoi? P c'est la pression. Donc ici P c'est la pression tout simplement. P demek basınç. Tamam. P basınç demek. Başka ne? H ne demek arkadaşlar? Buradaki H yüksekliği demek. Yani H yüksekliği demek. Yükseklik. Yüksek. Tamam. Yüksekliği. Yüksekliği c'est la hauteur. Ok. Ici H, je vais simplement dire la hauteur. Alors A ne demek? A ivme. A ivme demek. Ivme, Francis dit en français accélération. Accélération en français. Alors nous avons ici G. G ne eşit arkadaşlar 9.81 metre bölü saniye kare. Tamam. Bu şekilde çalışıyoruz. Hemen bir soru çözelim. Soru çözmeden önce şöyle diyelim. Avant de résoudre les exercices, alors je vais préciser une chose. Ici, qu'est-ce que nous avons les amis? Nous avons ici un système qui est ouvert. Comme vous pouvez le remarquer, ici burada bizim sistemimiz açık değil mi? Açık bir sistem. Eğer sistemimiz kapalı ise mesela şöyle. Bizim sistemimiz kapalı olsaydı mesela bizim sistemi şöyle olsaydı şöyle evet. Sistemimiz buradaki arkadaş burada su. Sumuz sistemimiz böyle olsaydı kapalı bir sistem. Burada arkadaşlar bir açı oluşturuyor. Tamam. Buradaki bir açımız var. Mesela burada x ekseni burada arkadaşlar burada x burada bir alfa alfamız var. Burada bir ivmemiz var. Alfa burada. Burada ici nous avons l'angle theta bir theta açımız var. Mesela burada theta. Arkadaşlar burada P sıfır olmayacak. P sıfır yok burada. Sadece ne olacak peki? Sadece G olacak. Şöyle sadece G olacak. Gördüğünüz gibi burada P sıfır vardı değil mi? Buradaki P sıfır var. P sıfır ne zaman? Eğer bizim sistem açık bir sistemse mesela bu sistem açık ya ama bu sistem ne olur? Bu sistem kapalı bir sistem. Bu demek ki ben tangente theta hesaplayacak olursam donc si l'on veut calculer tangente theta puisque le système là comme vous pouvez le remarquer le système est fermé. Vous voyez que c'est un système qui est fermé. Donc ici, il n'y aura pas la pression atmosphérique. Du coup, la pression atmosphérique est égale à 0. Donc du coup ici, burada direkt şöyle olacak. P sıfır olmayacak artık. Tamam. Sadece rho, G, H tabii ki pardon. Dakika. Sadece tangent theta ne dedik? A kosinüs alfa dedik bölü G artı A sinüs alfa. Bunun değişmiyor. Tamam. Bu değişmiyor tabii ki. Ama buradaki herhangi bir nokta mesela A noktamız olsun burada. PA basınç A noktasındaki basınç bulmak istiyorsak si on veut déterminer la pression sur un point quelconque mesela PA o zaman ne olacak? Biz normalde ne yazdık daha önce? Burada P0 yazdık. P0 artı rho GH parantez neyimiz vardı? 1 artı A bölü G sinüs alfa. Ama şimdi sistemimiz ne olur? Sistemimiz kapalı değil mi? Sistem kapalı olduğu için P0 yok. O zaman P0, donc comme le système est fermé, ici on n'aura plus la pression. On va simplement s'arrêter ici. Donc notre
tout simplement pardon. Et bien, donc, notre pression au point A équivaut simplement à ça. Là également aussi, c'est la même chose. Bon, c'est que ici, on n'a pas la présence de la pression, et donc on n'a pas de problème, d'accord? Donc, voilà comment on travaille. Maintenant, on va faire un exercice pour voir ce que ça donne. Evet arkadaşlar, sorumuz bu şekilde. Bu soru, birinci sorunu hesaplayacağız. Normal basınç hesaplayacağız. Basınç hesaplayacağız. Sonra maksimum basınç bulacağız. Sonra minimum basınç bulmaya çalışacağız. Donc cet exercice, on va déterminer d'abord la pression normale. Alors la pression normale, c'est quelle pression? C'est la pression qui est sur la surface d'eau. Parce que quand on peut remarquer ici, on a pris de l'eau et on a mis dans un camion pour le transporter d'un point A vers un point B. D'accord. Maintenant, cette eau, pour le transporter d'un point A vers un point B, puisque la voiture est en mouvement, qu'est-ce qui va se passer? Eh bien, l'eau va se remuer à l'intérieur. Au fur et à mesure que l'eau se remue, autant pour moi, qu'est-ce qu'elle crée? Elle crée un angle avec l'horizontale. Et cet angle, on appelle ça par l'angle θ. Ici, la question, nous, on va déterminer θ, la pression maximale et la pression minimale. Alors, qu'est-ce qu'on va dire? Alors, pour déterminer la pression maximale, bon, la θ d'abord, on va déterminer θ. Bis, et maintenant, θ s'appuie à l'homme. θ n'est dit que bis, dédé qui, tangente θ eşitmiş à cosinus alpha bölü g artı a sinus alpha. C'est ça que nous avons dit de la fonction tangente θ. Maintenant, ici, arkadaşlar, burada alfamız yok değil mi? Mesela burada arkadaşlar, burada x yönü, burada ivme, hemen ivme yazmadım. İvmemiz ne eşitmiş? İvme, burada a eşit 3.4 metre bölü s karesi olsun. Tamam. Donc nous on va déterminer burada arkadaşlar, burada neyimiz var? Burada a'miz var. Hemen bir renk değiştirelim. Burada ivme, burada şeyimiz var. Burada arkadaşlar, burada x yönü. Tamam. Burada x yönü. Burada normalde alfamız vardı. Tamam. Burada arkadaşlar alfa ne eşit? Alpha eşit 0. Ici, nous n'avons pas la présence de alpha. On n'a pas alpha, n'est-ce pas? Alors, alpha eşit 0 ise, donc si alpha égale à 0, demek ki o zaman bizim tangente θ sadece ne olacak? Sadece a bölü g olur değil mi? O zaman hemen θ hesaplayacak olursak, si on calcule θ est sur égal à quoi? Eh bien, à tangente moins 1 de quoi? Tangente moins 1 de a sur g, θ bu şekilde buluyoruz. Tamam. Hemen θ ne olacak peki? Θ eşit tangente x1 a'miz ne kadar? 3.4 bölü g. G eşit 9.81. Hemen calculons ceci. Shift tangente, ok, de 3,4 divisé par 9,81. 9,81 égale, donc ça me fait alpha me donne 17,12. Donc buradaki arkadaşlar alfa eşit 17.12 derece çıkmış oluyor. Bu bizim alfa. Evet. Alfa bulmuş olduk. Tamam. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Şimdi biz ne hesaplayacağız? Şimdi basınç normal basınç hesaplayacağız. Maintenant, comment on fait pour déterminer la pression normale? Alors la pression bizim normal basınç M direkt şöyle burada olacak. Buradaki bizim normal basınç burada olacak. Yani bu yüzeyde normal basınçımız burada tabii ki olacak. Donc on nous demande de déterminer la pression de l'eau, c'est-à-dire avant que la voiture ne soit en mouvement. On sait que avant que la voiture ne soit en mouvement, eh bien l'eau est juste calme, l'eau est tranquille. Donc l'eau est comme ça, n'est-ce pas? Donc s'il faut déterminer la pression, ça veut dire qu'il faut déterminer la pression qui est ici, la pression normale. Et c'est ce que nous allons faire, on va déterminer cette pression-là. Alors qu'est-ce qu'on avait dit de la pression dans le cours? On avait dit ceci, donc on avait dit que la pression P mise eşit P sıfır artı rho G H değil mi? Rho G H çarpı 1 artı A bölü G sinüs alfa. Bu da arkadaşlar alfamız eşit 0. Bu da arkadaşlar alfamız eşit 0. Bir de P eşit
P0 eşit 0. Niye? Çünkü bizim sistem bir kapalı bir sistem. Burada arkadaşlar P0 söz konusu olmayacak. Yani buradaki P0 yok. Tamam. Donc ici, la formule normale, comment déterminer la pression? On disait tout simplement que la pression est égale la pression, un instant, la pression est égale à P0 plus ρ GH, parenthèse 1, plus G sur A, sinus alpha. Alors ici, alpha égale à 0, donc je remplace 0 ici. Ici, le système, c'est un système qui est fermé, donc il n'y a pas la pression atmosphérique. Donc ce qui fait que P0 égale à 0. Ok, o zaman burada arkadaşlar P sıfır ne olacak? Yani pardon, P'miz ne olacak peki? P sadece eşit rho G sadece H olacak. O zaman bunun eşit rho'miz ne kadar? Rho eşit 9 pardon su olduğu için hemen şöyle yazalım. 1 çarpı 9.81 çarpı H. H mesafe burada. Donc H égale à combien? H égale à 2. O zaman bunun eşitmiş. Bunun eşit normalde bir saniye bir yazayım. 19.81 fois 2 eşit 19 nokta burada eşit 19.62 arkadaşlar. O zaman P'miz eşit 19.62 kilopascal olacak. Evet. Kilopascal olacaktır. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Şimdi maximum basınç bulacağız. Maximum basınç ne demek? On va déterminer maintenant la pression atmosphérique. On va déterminer la pression maximale. Alors comment je vais déterminer la pression maximale? Ça veut dire şöyle diyelim. P maximum ise mesela P maximum ise si P est maximum, ça veut dire que P maximum ise o zaman bizim yüksekliği arkadaşlar maksimum olması lazım. Yüksekliği maksimum olması lazım. P minimum ise şöyle. P minimum ise demek ki bizim yüksekliği arkadaşlar minimum olması lazım. Demek ki buradaki arkadaşlar bizim minimum yüksekliğimiz burada. Burada arkadaşlar H minimum olacak. Buradaki bir H minimum olacak. Buradan buraya kadar arkadaşlar ne olacak peki? Burada bir H maksimum olacak değil mi? Bu bizim minimum yüksekliği. Burada bizim buradan buraya kadar maksimum yüksekliği arkadaşlar. Demek ki biz maksimum yüksekliği bulmamız için hemen ne yapıyoruz? Şöyle öncelikle o zaman P basınç formülünü yazalım önce sonra. P basınç nasıl maksimum ne olacak peki? O zaman bizim P maximum eşit. Donc la pression maximale sera égale à quoi? La pression on a dit égale à quoi? La pression égale à rho GH. Donc P eşit rho GH. P'miz maksimum olduğu için arkadaşlar burada H'te maksimum olacak. Bir de P minimum yazacak olursak si on écrit la pression minimale alors rho P eşit rho GH arkadaşlar o zaman P minimum olduğu için yüksekliği de minimum olması lazım. Şimdi bize ne lazım? Bize minimum H minimum lazım. Bir de H maksimum lazım. Hemen H minimum nasıl hesaplayacağız? Bir de H maksimum nasıl hesaplayacağız? Onun çalışmaya devam edecek. Donc on va voir comment déterminer la pression minimale et la pression maximale. Alors comment je fais? Je sais que j'ai déterminé tangente alpha ici. Alors voilà la procédure. Alors je sais que biz buradan ne dedik arkadaşlar? Tangente alpha ne eşitmiş? Pardon. Burada tangente alpha ne eşitmiş? Tangente alpha eşit A bölü G dedik. Değil mi? Yoksa şöyle yapalım. Tangente alfamız ne eşit? Şöyle yapalım. Tangente alfa ne kadar? 17.12 değil mi? Yok o tangente theta evet. Tangente theta eşit. Burada theta. Tangente theta eşit. Eşit tangente 17.12. Niye? Çünkü theta eşit 17.12. Hemen tangent theta arkadaşlar hesaplayacak olursa şöyle düşünelim. Burada arkadaşlar buradaki mesafe ne kadar? Buradaki bu mesafe tüm mesafe ne kadar? 2 metre değil mi? O zaman yarı mesafe buradan buraya kadar arkadaşlar kaç olacak? Hemen şöyle yapalım. Burada arkadaşlar 3.1
5 metre olur değil mi? Çünkü tam ortada olduğun için hemen burada 7 bölü 2 olacak. O zaman 3.5. D'accord? Donc, on sait que tangente θ est égale à combien? Θ égale à 17,12 qu'on avait trouvé. Alors, on sait que tangente θ, on peut déterminer tangente θ. On a tangente de 17,12 est égale à quoi? Ici, si je calcule θ ici, qu'est-ce qu'on aura? Tangente θ sera égale au côté opposé sur côté adjacent. Bouda kashla x dl. Bouda x dl. Dim. O zaman Bouda x mesafe olacak. Yani bu x ne demek? Buradan buraya kadar x mesafe. Buradan buraya kadar x mesafe. Hemen tangente θ ne olacak? X bölü komşu kenar eşit 3.5. O zaman burada arkadaşlar 3.5 olması lazım. Hemen x hesaplayacak olursam x eşit 3.5 çarpı tangente 17.12 tamam. O zaman tangente 17.12 eşit çarpı 3.5 eşit 0 x bir saniye x eşit 1.08 tamam 0.8 mètres. Donc la valeur de x me donne 1,08 mètres. Donc qu'est-ce que je fais les amis? Alors puisque je connais maintenant la valeur x, donc pour déterminer la distance maximale, qu'est-ce que je fais? Ça devient assez simple. Donc je vais dire ici que h maximale, la distance maximale devient égale à quoi? Alors la distance maximale ne olacak peki şöyle. İsileyim bunu. Bizim maksimum yüksekliği ne olacak? Bu maksimum yüksekliği ne demek? Buradan buraya kadar, yani buradan buraya kadar bu mesafe h yüksekliği, maksimum yüksekliği diyoruz. O zaman maksimum yüksekliği olacak peki? Yani hemen 2 metre değil mi? 2 metre artı x metre olacak tamam. O zaman burada arkadaşlar şöyle diyelim. Bizim maksimum metre eşit 2 artı x olacak. Bir de minimum yüksekliği ne olacak peki? Minimum yüksekliği eşit. Minimum yüksekliği buradan arkadaşlar buraya kadar. O zaman 2 eksi yani 2 buradan buraya kadar değil mi? Bu mesafe 2. O zaman 2 eksi x olacak. 2 eksi x olacak. O zaman 2 eksi x diyelim. Burada 2 eksi x diyelim. O zaman bizim maksimum h ne eşit? 2 artı x o zaman 1.08 burada eşit 2 eksi 1.08. Burada arkadaşlar bir saniye. Burada ne eşit? 3.08. Burada ne eşit? Eksi 2 diyelim. 2 eksi 1.08 eşit 0.92. Bu bizim h. Hemen h maksimum bulmuştuk. Bir de minimum de bulduk. O zaman ne yapalım şimdi? Basınçımız hesaplayabilir. Donc maintenant on peut déterminer la pression. Donc qu'est-ce que je fais? Alors je vais dire que la pression maximale, donc la pression maximale est égale à quoi? Est égale à rho g. Je suis ici. Donc je fais ici rho est égal à combien? Donc rho est égal à 9,81. Pardon, rho est égal à 1, je vais prendre ici en tonnes, j'ai 1 fois 9,81 qui est la valeur de G, et je fais fois H maximal burada, o zaman 3.08. Bir de bu eşitmiş 9.81 çarpı 3.08 30.21. Bu da eşit 30.21 kilopascal olur. Hemen P minimal hesaplayacak olursa arkadaşlar bu eşit. P minimal eşit. Şimdi buradayım. Bir saniye. Şimdi burada bakıyorum. P minimal burada. O zaman G hemen G eşit 1. O zaman rho eşit 1 çarpı G 9.81. Allah. 9.81 çarpı H minimal burada. Evet. H minimal burada. O zaman 0.92 9.81 çarpı 0.92 eşit. Onun eşit 9.03 kilo Pascal arkadaşlar. Bu ne? Bu bizim o zaman P maximal
maximal bassinge, donc la pression maximale est égale à 30, combien 21 kilopascal. Donc je vais encadrer ça bien sûr. Et ici, la pression minimale, P minimale égale à combien? Elle a 9,03 kilopascal. Tamam. Sorumuz burada bitiyor. Hemen başka bir soru çözelim. Alors, voici le prochain exercice. Les mêmes questions. On nous demande de déterminer θ. On nous demande de déterminer X mesafesi bulacağız. P max, basınç, maksimum basınç, minimum basınç ve PA bulmaya çalışacağız. Evet, şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Öncelikle buradaki arkadaşlar hatırlayalım. Ici, nous avons notre θ qui est ici. Nous avons ici notre θ qui est là. Alors, si vous voulez, nous avons bu arkadaşlar bir basınçımız var. Burada bir pasif basınçımız var. Burada bir aylık var. Burada G diyelim. Tamam. Hemen arkadaşlar bu mesafe X mesafe diyelim. Burada bu mesafe X mesafe diyelim. Burada X mesafe diyelim. Burada buraya kadar neyimiz? Burada maksimum yükseklik. Buradan buraya kadar bu bizim minimum yüksekliği diyelim. Tamam. Şimdi ne yapıyorum? Hemen θ hesaplayalım. Θ ne eşit olacak mı yani? Hemen burada ici tangent θ. Tangent θ ne olacak peki? Tangent θ ne dedik? Tangent θ eşit a cosinüs alfa bölü G artı a sinüs alfa. Gördüğünüz gibi burada arkadaşlar herhangi bir açı yok. Burada açımız şöyle. Burada herhangi bir açı verilmemiş. O zaman burada açımız eşit 0 değil mi? La valeur de alpha n'a pas été donnée, donc alpha égale à 0. Puisque alpha égale à 0, alors ça veut dire que tangente de alpha sur égal à quoi? Tangente de alpha sur égal simplement à A divisé par J. Donc voici la formule qu'on va utiliser. Donc du coup, si je viens ici, alors ici on aura alpha. Donc je peux venir ici, alpha sur égal à tangente moins 1 de A sur J. A'miz ne kadar ivme eşit 3 metre. O zaman 3 yazıyorum bölü G 9.81. O zaman alfa eşit. Ben alfa yazıyorum ya, alfa değildi. Θ hesaplıyoruz şimdi. Bir saniye. Burada alfa değil. Alors θ. Bu da θ olacak olması. Bu da θ. Bu da θ olması lazım. Evet. Çünkü θ hesaplıyorum. Donc θ égale à combien? 17. Donc θ je trouve ici. Alors θ égale à 17 degrés. Donc je vais encadrer θ. Donc si θ égale à 17 degrés, ça veut dire que tangent de θ. Alors je vais faire tangent de θ au zaman. Tangente θ est égal. Tangente θ égale à quoi ici? Ici est égal à 3 divisé par 9,81. Quand je fais 3 divisé par 9,81, θ eşit 0.305. O zaman tangente θ eşit 0.305. Bizim tangente θ'miz. Bu tangent θ istemedik bizden. Sadece hesaplama çalıştık. Evet, şimdi ne yapacağız? Şimdi X hesaplayalım. X nasıl bulacağım? Bu da arkadaşlar gördüğünüz gibi buradaki mesafemiz ne kadar? 3 metre. Donc ça veut dire que yarısı burada arkadaşlar ne olacak peki? Buradan buraya kadar 1.5 metre. Değil mi? 3 bölü 2 metre eşit 1.5 metre olur. Hemen buradaki arkadaşlar tangent θ hesaplayacak olursam. Si on calcule la tangente θ ici, donc on aura ici. Alors tangente θ eşit. Ne eşit mesela? Tangente θ eşit komşu kenar, karşı kenar. O zaman x bölü ne? Komşu kenar 1 bölü 1.5. 1.5. Demek ki bizim x'imiz eşit. Tangente θ c'est combien? Tangente θ c'est 0.305. O zaman 0.305 çarpı 1.5. Bunun çarpı 1.5 yazdığım vakit 0. Şöyle x ne kadar çıktı? Burada x'imiz 0.5 alalım. 0.5 yani
458 çıkmış. Bunun eşit yaklaşık 0.5 alabilir. O zaman burada metre olacak. Evet. Bizim alfamız bulmuş olduk. Hemen ne yapıyorum? Başka ne yapacağım? Şimdi maksimum moment bulacağım değil mi? Pardon, maximum basınç bulmaya çalışacağım. Hemen maximum basınç ne olur? On va déterminer la pression maximale. Alors je viens ici. Alors la pression, je sais que la pression maximale. Alors maximum basınç. Normal şunu anlatacağım. P maximum biz ne dedik? Bizim sistemimiz açık ise o zaman P hemen eşit P0 artı rho artı rho GH parantez 1 artı A bölü G, burada sinüs alfamız var değil mi? Biz şöyle dedik. Bizim sistem açık ise arkadaşlar hemen P0 dahil olacak. Ama bu seferinde arkadaşlar bu sefer P0 dahil olmayacak. Niye? Çünkü biz sadece sistem içindeki basınç bulmaya çalışıyoruz. Tamam? Biz sistem içindeki sadece basınç bulmaya çalışıyoruz. Eğer mutlak basınç ise o zaman P0 dahil olacak. Ama şimdi biz bizim sistem içinde basınç bulmaya çalışıyoruz. O zaman arkadaşlar buradaki P0 dahil olmayacak. Tamam. O zaman hemen sistemi buradaki arkadaşlar P0 sileceğim. Donc, je disais que normalement, on avait dit que lorsque le système est ouvert, qu'est-ce qu'on dit? Si on a un système, par exemple, si mon système n'est pas fermé comme ça, mon système est ouvert, ça veut dire que je dois normalement avoir une pression 0, P0, la pression atmosphérique. Mais, à condition, ici, on est en train de déterminer la pression, bien sûr, mais à l'intérieur de mon canal. La pression est déterminée à l'intérieur du canal. Donc, je n'ai pas besoin de mettre la pression atmosphérique P0 parce que je fais mes calculs par rapport à l'intérieur du canal. Je prends ici et je viens ici, je fais mes calculs par rapport à l'intérieur du canal. Donc, je n'aurai pas quoi? Je n'aurai pas P0. Si on me demandait de déterminer la pression absolue, ça veut dire que je dois maintenant joindre le P0. Parce que le système, c'est un système qui est ouvert, il y a la présence de P0. Puisqu'on me demande de calculer la pression absolue, ça veut dire que je dois mettre P0. Ok. Mais ici, on ne me demande pas de déterminer la pression absolue, on me demande de déterminer la pression à l'intérieur du système, de là jusque là. Donc, o zaman P0 arkadaşlar olmayacak. Basınç, mutlak basınç olmadığı için P0 dahil edilmeyecek. O zaman şöyle sadece bunun olacak arkadaşlar. Hemen ne yapıyorum? Hemen bir hatırlayalım. Buradaki arkadaşlar alfamız eşit 0. Demek ki kosinüs alfa eşit 1, sinüs alfa eşit 0. O zaman burada arkadaşlar P max ne olur? Sadece rho G H maksimum olacak. Yani buradaki max yazmadım. Aksi maksimum çünkü bizim basınç maksimum ya. Maksimum olduğu için bu da yüksekliği maksimum olması lazım. O zaman burada y'miz dediğim gibi y de maksimum çok iyi yazılmamış. Rho G H maksimum olması lazım. Hemen H maksimum nasıl hesaplayacağım arkadaşlar? Hemen şöyle diyelim. O zaman şunun eşit rho G. H maksimum nasıl gibi? H maksimum buradan buraya kadar, yani buradan buraya kadar. La hauteur maximale c'est de là jusqu'ici. Donc je fais comment pour déterminer cette hauteur? Cette hauteur de là jusqu'ici. Donc je dois faire cette hauteur de là jusque là qui est égal à combien? Buradan buraya kadar ne kadar? 1.5 metre. O zaman 1.5 metre. Tamam. 1.5 metre ne demek? Buradan buraya kadar 1.5 metre bir yüksekliğimiz var değil mi? Şu yüksekliği 1.5 metre verilmiş. O zaman ne yapıyorum? 1.5 metre artı x mesafe. X burada. X mesafe. Donc ici je vais dire quoi? Ici, je vais dire quoi? Donc, je sais que cette hauteur-là, c'est quoi? La hauteur maximale, je sais que c'est 1,5. La hauteur qui est là, 1,5, c'est la même hauteur qui est là, 1,5, plus la hauteur de x. Je trouve l'autre la maximale. O zaman burada arkadaşlar şöyle diyelim. 1.5 artı x değil mi? Artı x diyelim. Burada arkadaşlar rho, yani rho ne eşit arkadaşlar? Rho eşit 1 eşit çarpı ne kadar? 9.81 çarpı yüksekliğimiz ne kadar? Ben artı dediğim burada çarpı yazdım. Çarpı de plus x değil mi? O zaman burada 1.5 artı x ne kadar? 0.5 oluyor. O zaman P maksimum basınç eşit, hemen hesaplayalım. 1.5 artı bu zaten 2 yapar ya. 1.5 artı 0.5 bu 2 yapar.
O zaman burada arkadaşlar ne çıktı? 19 nokta. Burada 19.62 evet kilo Pascal çıkmış oluyor. Bu bizim maksimum basınç. Şimdi neyse başka pardon. Maksimum basınç şöyle olur. Evet. Bir saniye. Bu bizim maksimum basınç. Şimdi ne hesaplayalım arkadaşlar? Şimdi minimum basınç hesaplamaya çalışacağım. Minimum basınç burada gelelim. P minimal basınç P min eşit rho G H rho G H hangi H minimal H olacak. O zaman arkadaşlar P minimal eşit rho eşit arkadaşlar 1 çarpı 9.81 çarpı H minimal H ne kadar? La valeur minimale donc H la hauteur minimale c'est quoi? 1.5 eksi 3 değil mi? Donc on a 1,5 moins la valeur de x. Ceci me fait quoi ici? 9,81 fois 1.5 eksi x ne kadar? 0.5 arkadaşlar. Bunun eşitmiş. Bunun mutlaka eşit 9 nokta. Çünkü burada ne kadar yapar? 1 yapar. O zaman 9 nokta. 9 nokta şöyle. 9.81. O zaman bizim P minimal arkadaşlar. P minimal eşit 9.81 kilo Pascal olur. Evet. Bu bizim minimal basınç. Şimdi evet, şimdi başka soru, son soru bu. PA hesaplayacağız. On va déterminer la pression au point A. La pression au point A. Le point A est ici. Le point A se situe où? Le point A se situe carrément au fond de notre canal. Donc, on avait dit que lorsque le point A est au fond du canal, voici, je vais rappeler la formule. PA, comment on détermine PA? Eh bien, on dit simplement que PA égale à rho GH plus 1 plus G. On a deux cas. On a le cas où l'accélération est supérieure et le cas où l'accélération est inférieure. Donc, de la même manière, PA tabandaki olduğu için PA ne dedik? PA eşit rho PA eşit rho GH bölü çarpı 1 artı ya da eksi bölü A bölü G. Tamam. Ne zaman? Eğer bizim A'miz pozitif ise, yani mesela A'miz eşit 3 mesela 3 metre. Burada A ne kadar arkadaşlar? Evet, A eşit 3 metre değil mi? A'miz eşit 3 metre. A'miz eşit 3 metre. Yani şöyle gibi. Bunun bu şekilde yazalım. Bunun arkadaşlar bu şekilde yazalım, daha iyi olacak. Evet, PA eşit rho G H, yani 1 artı şöyle diyelim. Bu da artı ya da eksi A bölü G. Şöyle daha iyi olur değil mi? Şöyle daha iyi olur. Bu ne demek? Bizim A iki tane ciğeri, yani ciğeri olacak. Birincisi pozitif olabilir, başka negatif olacak değil mi? Bizim hemen hatırlayalım burada arkadaşlar. A'miz neydi? A eşit 3 metre bölü sekond kare değil mi? Saniye kare. O zaman arkadaşlar hemen birinci PA1 ne olacak peki? Burada PA1 ne olacak? Rho G, yani burada rho G H olacak çarpı 1 artı A bölü G olacak. Başka burada PA2 eşit rho G H 1 artı burada eksi olacak. Eksi A bölü G olacaktır. O zaman burada hemen şöyle yazalım. Burada arkadaşlar 1 çarpı 9.81 1 çarpı 9.81 yüksekliği, hangi yüksekliği alacağım? Normal yüksekliği. Şu yüksekliği. Normal yüksekliği alacağım. Çünkü bu bir maksimum basınç değil. Normal yüksekliği kadar 1.5 değil. O zaman çarpı 1.5 parantez 1 artı ivme ne kadar? 3 bölü 9.85. Bu da aynı şekilde 9.81 çarpı 1.5 arkadaşlar. Burada 1 eksi 3 bölü 9.81. Burada P maksimum P'miz 19.215 kilo Pascal. Burada hemen şöyle yapalım. Eksi 3
bölü 9.81 eşit artı bir diyelim çarpı 1.5 çarpı 9.81 eşit 10.215. Evet. Burada 10.215 kilopascal çıkmış oluyor. Bu arkadaşlar bu bizim basınçımız bu şekilde. Şimdi şöyle diyelim. Eğer mutlak basınç ise yani mesela mutlak basınç yani istiyorsak o zaman ne olacak peki? Hemen şöyle olacak. PA, là c'est la pression normale. Maintenant si on veut déterminer la pression absolue, donc je vais dire quoi? O zaman pardon mutlak basınç ise o zaman P AB şöyle olacak. P0 artı rho G H burada 1 artı A bölü G. Yani şöyle P0 artı burada ne kadar bulduk? 19 nokta o zaman 19.215 P0 ne kadar? 101.345 artı burada 19.215. Bu mutlak basınç. Burada PA 2 şöyle olur. Bu da o zaman ne olacak peki? P0 artı aynı şekilde bu da ne kadar? 10.215 değil mi? 10.215 eşit 101.345 artı 10.125. Bu çarpı 101.345 yazdığım vakit eşit. Burada arkadaşlar eşit 111.56 kilopascal bir basınç mutlak basınçımız var. Burada 101.345 artı 19.215 mi? Evet. Bu da 215 eşit 120 burada arkadaşlar eşit 120.56 kilo pascal. Bu mutlak basınç ise mutlak basınç bu şekilde hesaplanıyoruz. Burada arkadaşlar mutlak basınç diyelim. Burada mutlak là c'est la pression absolue, ok? Mutlak basınç ise burada aynı şekilde mutlak basınç ok ise tamam bu şekilde hesaplanıyor. Videomuz arkadaşlar burada noktalayacak. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum size. Çok yakın zaman görüşürüz.